Hai nama berita kita semua nyadi aku Malala meri terima kasih ngagai kita baka ke sekali tu laban udah uhh meda view lalu uhh meri komen lagi ba penemu kita uhh senentang utai ti deka dikerandau ka aku iya nya uhh pasal pingat tuai kitai ti deka abis kena satu hari bulan lima tu ila au uhh okay. Nyadi diatu kitai deka bejuraika tauka aku deka nyaut sekeda tanya bala kita au laban mayuh amat kita nanya ba komen ba YouTube tauka kita tu tadi nanya aku ba group WhatsApp tauka kita uhh WhatsApp aku personal okay. Uhh sampai sida iya bisi call amat ke enda badu ke enda kitai. Nyadi ika batang aku. Nentu ka nyaut nya laban enti ka nyaut lagi salah jaku lagi uhh tusah lagi au uhh laban aku enda nentu ka uhh nyaut te tu laban ukai te tu uhh bepanggai 100% ba aku taja pan aku tu uhh nyadi producer ngeluar ka kitai empu program pengingat tuai tu au. Iya ba penemu aku uhh manah ga tuai TTL tu badu. Nusi jerita pingat tuai ke kitai. Au. Nama kebuah iya manah ku aku, engka iya enda sama runding ba kita. Ku kita salah runding aku. Tang ba aku bisi betul. Ba tu tuai TTL pan madah nya betul. Okay. Nama kebuah iya manah dinga ke penerang ari aku sampai ke ujung Tu lagi au sampai ke ujung anang ninga ba pun tu aja au. Nyadi keterubah aku deka meri terima kasih ah ngagai tuai TTL ti chuka uhh chukup uhh mentas ati uhh ukai semina iya tu tadi uhh rindu tang iya tadi udah meri komitmen ti chukup manah ngagai kitai udah nusi ka kitai tiga iti jerita. Diatu uhh kitai benung ninga ka jerita Empari Tampang Besi uhh tadi tusun ke 105. 106, 107 ambis kena satu hari bulan tu. Au. Uh, sebedau nya iya nusi ke jerita Lansam enggau Julan nyadi keterubah suba iya nusi jerita uh, Bujang Lembau. Jerita Bujang Lembau tu manah, jerita Lansam enggau Julan tu pan manah, jerita Empari tu manah. Bisi teladan, bisi ajar. Bisi jaku lalau ka deka padah iya ari jerita nya tadi. Nyadi uhh terima kasih besai ngagai tuai TTL laban iya udah uhh meri peluang ngagai aku produce pingat tuai tu nengah uhh channel YouTube suba channel VEP diatu kitai ba ruai rumah panjai. Au terima kasih tuai TTL tempik ke jari. Laban aku ne sigi ari mit aku rindu ninga jerita pingat tuai tu. Nya mah aku bendar-bendar ngiga iya, betelefon ngagai iya, betemu enggau iya, berandau enggau iya uhh pejurai ka utai ti ka digaga aku. Nasib ga iya tu tadi setuju lah nyadi enggau peluang tu aku meri besai ngagai tuai TTL. Laban iya udah pechaya ka aku uhh produce utai tu nengah uhh YouTube au. Terima kasih taja pan kadang iya tu enda entu bepengerai au. uhh Pia mega aku meri terima kasih ngagai bala kita peninga ti nyukung meri peransang subscribe au. uhh Peda aku Ari channel PUP kitai ngagai ruai rumah panjai kitai tu au. Ba ruai rumah panjai kitai tu bisi duit ti jerita dikeluarka kitai ditu au. Kita pan subscribe taja pan bisi semina 20 sampai 25 persen ka nya lah orang ke ninga tang sida enda subscribe. Aku pun nemu nama kebuah sida enda subscribe taja pan subscribe tu tadi utai ke chukup muntang chukup rumpas dikereja. Enda nemu lah kitai au nama kebuah sida iya enggai subscribe au nang awa engka dudi hari ila sida iya subscribe ga engka bedau tebuka ati semina semina sida iya tu ka ninga aja au. Terima kasih ngagai kita ti udah subscribe. Nyadi pia mega aku enggai enda meri terima kasih ngagai siti uhh group whatsapp. Okay kitai mayuh group whatsapp, group whatsapp satu dua tiga empat group telegram kitai mega bisi Fanpage uhh ruai rumah panjai kitai okay nya pengetuai. Nyadi siti ke agi iya nya group whatsapp sagu ati ngagai tuai TTL. Nyadi aku enggai enda nyebut sida tu laban sida iya tu meh. Ke orang ti mayuh meh sponsor kitai ngelama tu au. Nyadi dulu suba ne sigi aku aja okay meri sagu ati ngagai tuai TTL nganti bisi meri nadai enda mimit sama mimit ga kami dua. Nyadi taja pun nya enda chukup tang tuai TTL tu enda kala semana aku tai meka nya iya au nyadi terima kasih agi ngagai tuai TTL. Orang nya tadi ketegal uhh PKP ari nya mayuh sida iya berunding enggau aku. Kami ka meri sagu ati ngagai tuai TTL mungkin ni chara ku sida ngena aku udah nya aku lalu ngaga group whatsapp. Dalam group whatsapp satu enggau dua kami lalu berandau ari randau nya meh nyadi siti group iya nya orang ti meri duit sagu ati ento tadi lalu direngkah aku ba siti group. Sida iya tu tadi uhh enda siga amai nguna account aku. uhh laban kitai tu enda baka persatuan nya au kitai tu ukai persatuan nyadi nya kebuah tu tu enda gaga ka account au pia mega YouTube tu enda enda ulih digaga kitai maka persatuan laban YouTube tu mesti di atas siku nama enda nama aku nama andi nama sano nama sano nama sano enda tau nama persatuan ok nya kebuah iya au nyadi kitai tu tadi nguna nama account aku lalu aku meri duit sagu ati ari kita nya tadi. Ngagai tuai TTL. Ah baka nya ku jerita iya. Nyadi naka ke diatu ngelama tu sedaya tu meh orang sponsor tu meh orang kuat di belakang aku ngasuh kitai tu tadi uhh maju mansang agi bejalai sampai ke diatu au. Okey reti nadai sediatu tu uhh Terus diketu ukai meh nya ga pia. Naka ulih ga aku enggau tuai TTL. Tang enti bisi utai tu tadi dikereja kitai maka orang ke sponsor tu nya manah agi. Nama kebuah? Laban nya meh tanda terima kasih kitai ngagai tuai TTL ti udah kiruh nusi ka kitai jerita. Pia iya. Enti baka orang menang ke belian kira ke sabang iya meh nya. Au aaa. Nyadi ngan nyadi kitai enda meri terima kasih ngagai iya. Enti iya ari aku aja berat ga sepi aku nama kebuah laban udah selalu ku nusi tu ke kita laban tiap tiap siti tusun tu iya empu royalti endang sigi amat bisi. Amai bisi. Tang enda mayuh. Au terus terang aku madah uhh dua 30 nganti nadai orang uhh mayuh orang skip sampai 20 ringgit aja. 20 30 40 50 uhh nganti maya nya orang nadai mayuh agi nama nya kami bisi promosi anang skip anang skip anang skip iklan. Kadang datai ke 50 peda aku orang nya nyau ningat baru ga. Kekadang 30 ringgit aja siti siti tusun. Nama kebuah laban mensia tu tadi nyu enda sabar ka ninga pingat tuai laban kelalu gagit, kelalu rindu, kelalu gaga ka ninga pingat tuai tu tadi. Baru bisi baru bisi nama nya baru bisi iklan terus skip terus skip. Nyadi utai nya selalu padah ka aku lah au enti kita ka nyukung nadai salah kita tu tadi nyukung secara subscribe. Kedua, kita tertarik anang skip iklan. Ketiga, uhh munyi ku tadi tu pan nadai dipejal okay nadai diansak sapa ke meri duit sagu ati meri au. Nyadi dalam meeting ku dulu suba ukai ari aku ah tu penemu bala mayuh minta ampun ku au. uhh Nyadi kitai madah orang kitai nganti kitai mayuh tu uhh meri sepuluh ringgit siku chukup nya ke sagu ati awak ke tuai ti tu. Beperansang agi nusi jerita pingat tuai ke kitai. Au pia au. Au. Aaa naka ke tu bisi ga bala ukai ngumbai nadai bisi tang iku nyuka sia ga meda sida iya jaja ke meri sponsor. Nyadi meri besai terima kasih aku ngagai bala ke nyadi sponsor ke meri duit sagu ati tu ngagai tuai TTL. Chukup chukup meri terima kasih aku ngagai bala sida iya nya. Au. Aku meda aaa ukai ga aku nyebut nama nama enda. Au. Baka siku ke ngumbai aku tuan. Aaa iya meri ah berapa bulan tu udah seribu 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 ringgit sebulan apu chukup chukup besai ku terima kasih enda ulih aku balas iya empu pemanah. Nyadi jangka aku tu meh ngasuh aku tu beperansang agi Ngasuh tuai TTL teperansang agi au. Nyadi semua utai tetarik di audit kitai bisi mega uhh mayuh bala bala bukai nala sebut aku ke uhh meri sponsor nya tadi uhh mayuh au ke dalam group whatsapp nya tadi bisi berapa kami dalam group whatsapp nya bisi bisi 100 iko ka dalam group whatsapp ke sagu ati nya ka ku tang bisi ga sida udah left group siku dua iko au. uhh Nyadi uhh pia mega Aku bisi siti da group iya nya group admin. Group admin tu nulung aku ngereja pengawa. Ambi ku chunto sida iya ke audit kitai empu duit laban duit nya tadi taja masuk akaun aku dikira even tiap single cent. Ditemu mega magang au. Ditemu meh magang berapa penyampau duit masuk bulan tu, berapa penyampau duit dibayar ngagai tuai TTL, berapa kitai empu balance. Kini tunga duit nya enti bisi diguna ke bukai. Aaa mungkin nya ku iya. Au. Nyadi baka ke diatu kitai bisi aaa bro Harry seduai Natala. Okay seduai tu tadi Natalia bukan Natalia. Aaa seduai tu tadi nyadi admin ti nyadi bendahari seduai tu meh kiruh kira ke duit masuk nganti aku aaa meri risit seduai mesti nyimpan semua risit nya au. Aaa pia mega kitai bisi AJK ke ngatur pasal baju kitai suba maka aaa madik kitai Reduan chukup kiruh ku meda iya au aaa taja ngereja pengawa tu sigi nadai begaji munyi ku iya tadi ngereja ketegal kitai tu tadi sama ka meda pingat tuai tu mansang. Aaa diatu bisi aaa nama nya bisi channel iya empu Reduan, Reduan Jambi tau giga kita au. Pia mega sida iya ke ngatur Promosi, promosi maka admin ti ngatur promosi uhh baka sida Bro Romeo mayuh sida ditu Bro Romeo bala sida Ngadan bala sida Joseph sida Andro au sida iya tu bendar ngatur promosi ngaga pekit tu pekit nya pekit share suba au sida mega ngatur nya nadai aku. Nya meh aku betul-betul meri terima kasih ngagai sida chukup meri besai terima kasih ngagai semua bala sida admin tu. Pia mega kitai bisi uhh naka ti ku meda uhh penasihat tauka jaku Iban kitai nyebut iya penyaning penemu uhh ke madik kitai ari ari Lubang Antu iya tang diatu iya ngaga bisnes ba Australia din madik kitai Baling Mister Baling thank you so much iya tu pan mayuh meri meri sponsor ngagai kitai au mayuh iya meri sponsor jadi Enda ulih aku balas, enda ulih aku sebut uhh nama nya semua maya bala kita ke bukai di dalam group asal nya chukup mayuh. Nyadi enda ulih aku balas pemanah kita tu tadi laban kita tu meh uhh nama nya ike mayuh meri uhh peransang tauka ngatur semua tu ngasuh pingat tuai kita tu jauh pejalai. Au. Nyadi pulai ngagai jaku ku nya tadi. Satu ari bulan tu kitai Agi ninga pingat tuai udah satu hari bulan tu tauka badu. Nyadi jaku ku bisi dua. Jaku ku bisi dua. Keterubah tadi aku madah enti pingat tuai tu badu tuai TTL tu enda agi nusi jerita pingat tuai ke kitai ba aku manah. Nama kebuah iya manah? Bisi kebuah. Au. Laban ngelama tu kitai pan nemu tuai TTL tu kadang aaa bisi maya iya enda bepengerai. Baka aku lah sama au. Semua bala kitai pun sama au. Aaa nyadi enti aku ninga iya enda bepengerai maya iya bisi okay kasih aku meda iya, kasih aku meda. Nya aku meda kiya nganti aaa nama nya bisi penanggul aaa nang ngawa ga tuai ke aku ngun iya. Lalu tunda orang ke minta nya tadi. Au tau beri laun au ukai utai ke enda tau di skip enda tau dikelaung okay ukai meh kinya sema nalih ngetu dulu ka ku ngan iya. Aku pan kala bejaku ngan iya ngerandau ngelansa enggau iya laban aku kami dua selalu whatsapp selalu call lah uhh baka tu ga runding ku ku iya ngan aku nyadi aku nitih ke dek tuai ka ku ngan iya enti runding ne meka nya aku nitih ke dek ka ku ngan iya. Nama kebuah Enti deh badu tuai ba aku manah ga. Au nama kebuah manah laban aku ngasai ka baka apai aku empu. Udah tuai agi ka kerja agi ka kerja agi ka kebun. Aku enda sigi madah ka apai aku anang kerja agi pai anang kerja agi indai. Chukup nya ka ku ne anang kerja agi. Meka nya ga penyayau aku ngagai tuai TTL tu. Enti ngasai utai tu tadi nyau berat ba iya ketegal iya anak enti pengerai manah agi iya badu au. Laban munyi ku aku ngena iya eh ke nombor satu utai ke mesti bisi ba kitai nya pengerai. Kitai nusi jerita tu ka merindang orang. Kati ku kitai ka merindang orang enti kitai pun gerai. Enda pia. Aaa ngetu belelak dulu meh tuai ka aku ngan iya. Aku ni ku dek ku nya nganti dek madah enda ulih au manah nya ku aku ngan iya ngetu atau ka badu ka laban enggai ku utai nya tadi nyau ngachau pengerai dek au. Orang baka aku ke ngasuh dek nala tunda nya au. Aku sigi ngasuh bala peninga pun baka nya sigi enda ngasuh badu au. Nganti nunda munyi ku jaku sida iya tiap tiap hari nganti nunda ku sida iya dalam siti ti nya beri sejam. Tang utai nya enda lah tunda kitai ngerunding diri empu ka ku nguni iya. Au nya pemanah iya. Enti sema iya nentu ulih agi kati ko deh. Au madu meh aaa kitai enda tau ngansak orang. Au nyadi aku minta ampun aku nyebut tu laban ngelama tu aku meda aku pun takut mimit tu salah mimit, mimit utai laun mimit apoh nya te ketakut ke aku. Kadang kadang enti ku pulai ah pulai ke menua apu mung keni ku tu kati ku tu aku nadai komputer nadai laptop kati ku edit tu. Utai tu mesti keluar neka tu. Berat aku madah ka tuai, tuai ka aku ngunih aku tu ka pulai ka aku ngunih ulih deh meri ka aku uhh lapan iti tusun lalu aku ka berumban edit ah. Laban aku takut ke bala peninga tu nyemuchau nganu aku legi. Enti ku nyebut nya ngagai tuai TTL aku ga nemu ne uhh nyi serba salah kenu jaku orang. Tang enti ku nyebut ngagai tuai TTL beri aku lapan tusun tu iya ga pedis legi. Neh, aku nyau ba tengah-tengah, mayuh utai da jaga aku au. uhh Nyadi kadang-kadang aku meda kasih aku meda iya au. Nyadi aku arap ke udah tu ila udah kita nemu mung keni situasi aku enggau iya. Enti utai nya uhh enda ulih maya nya anang ga kita kelalu mut kelalu sampai nya ujai jaku anang ga au. Minta ampun aku laban uhh tuju kitai ke ngeluar pingat tuai tu satu kena kitai beperindang, kedua kena kitai Ngetanka adat asal meng kitai Iban. Ketiga tu tadi awak ke kitai tu serakup sepenemu. Ngambi teladan ari jerita nya anang bemunsuh, anang jai enggau pangan diri. Enti ulih kitai dalam group WhatsApp tu sigi bulai manah. Kitai dalam group Telegram begulai manah. Kitai di dalam AK ke ninga pingat tuai tu begulai manah-manah. Aku enggau bala admin dalam group WhatsApp ne aku pikir sida iya taja pa sida iya enda Nama nya enda kala betemu aku. Bisi ga siku dua udah betemu aku ah. Nyau asai ke diri menyadi bala kami laban sida chukup manah nulung aku nyukung aku. Nyadi nya utai ka digiga aku. Nya utai ke ka dipeda aku ba semua bala kitai. Anang sekali kitai muai jaku jai. Au. Aaa nyadi pulai ngagai jaku nya tadi enti sema iya badu ku aku tadi manah ga. Au nya kebuah iya ngagai kita saru penemu ngumbai aku tadi enda ngasuh ketegal nama-nama ukai ukai meh nya ketegal pengerai iya. Au. Nyadi tadi aku madah ke kita enti ulih kita tu begulai manah-manah. Eh nama dek jaku sano kita ga nganu ke bisi uhh beketu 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 ku dek uhh kekadang dek screenshot. Uhh nya siti ari taktik kami nyadi youtuber ga. Oh minta ampun aku nyadi diatu aku madah ke kita wak kita nemu rahsia iya kami nyadi youtuber. Kami nyadi youtuber tu kekadang selalu ka minta kati ku orang jaku Melayu minta perhatian awak ke kita meda awak ke kita nemu. Enti terubah aku ngaga channel PVP suba, sama. Aku enda sigi sengaja ngiga komen-komen orang ke angat eh ke mengkritik aku screenshot lalu mungkah aku ba Facebook. Nama kebuah? Laban orang ke meda da ba media sosial tu rindu meda utai ke negatif, eh ke bisi isu, isu angat ke deka orang. Ha. Enti ku madah uhh subscribe channel ku ai nulung ku ai uhh share tu pedis orang ka subscribe pechaya deh jaku aku. Au uhh nyadi dalam kitai berubah nyadi ari channel PUP ngagai Roy Rumah Panjai suba pan sama terubah ku ka promosi nya. Nganti kitai beratika memai mayuh ka screenshot screenshot bisi jaku entara muji meh screenshot aku ga tang jaku muji tu orang enda ka meda iga. Au. Utai ke dikerindu ke orang, utai ke angat, utai ke sensitif, utai ke nyadi isu. Baka belaya belaya mimit ah nya rindu sida meda. Tang ukai reti aku tu pedih ati. Nadai. Okey. Laban nya nang sigi chara kami nyadi youtuber, awak ke nyadi isu. Orang ngaga filem, orang ke belagu pun sama. Gaga sida iya isu antara indu enggau laki tu. Oh aku meh bepangan, aku meh belaya lah. Lebuh nyadi isu utai nya nyadi angat. Di share orang kia kia kia. Oh belaya sida sanu tu. Nyadi utai nya tadi lalu promosi channel baru uhh ruai rumah panjai tauka uhh content baru aku. Baka bisi lagu ka lagu gawai ka utai nya ka dipromosi ku gaga aku mung nya. Ukai aku madah tu bisi cikgu ku sifu aku ke ngajar aku pasal youtuber tu madah ku uji deh uji ngajar bala kita ngaga mung nya. Ku iya ngajar bala kan. Gaga ku eh amai. Bala sida youtuber ke baru tu bisi pan padah-padah ka aku sida iya pan eh amat sanu neh. Nyelai ga mensia tu iya sigi meh nya ko aku. Orang nya meda utai lurus manah meh nya. Bisi ga chara orang meh nya laban sida iya tu tadi nyaga diri empu enggai dih ke jaku ke orang. Aku ukai ga ka ke jaku ke orang tang ke kadang aku manchal. Manchal bebungah. Nadai ngawa janji kitai enda jaku jai janji kitai enda pedis orang nya aja that is the point. Nyadi pegi lusa aku. Nyesal aja ko seleka enda kala aku belaya enggau orang bemunsuh enggau orang nadai kera keru semengat ka mungkin ninga orang jaku jai ke nyanda ke enggau nya iya nyadi aku meri terima kasih ngagai iya ok nyadi sema kita ti bisi screenshot ku ngelama tu minta ampun ko kekadang sigi sengaja aku ngaga uhh komen meka nya enda nemu lah mungkin cerita ke amai kadang ari akau ku empu aku empu ngutuk aku screenshot engka mungkin. Nya chara magang-magang lah chara kena promosi iya. Nyadi uhh pulai ngagai utai nya tadi begulai manah kitai ba ba beruai rumah panjai tu au. Nyadi chara aku tadi nya chara management pengurusan aku lah. Tang secara peribadi nadai kitai sampai nama nya nama nya ka belaya tai meka nya deh. Nadai guna-guna, nadai tuju-tuju, nadai meri penguntung lebih agi kitai sama bansa au. Nyadi diatu kita dah nemu. Ah nya lah cerita iya. Nyadi bisi ga sekeda orang nya tadi ne sigi aaa amat amat meri komen ti enda manah jaku kamah atau meng nya. Kadang aku block sida iya terus terang aku madah. Aku enda belalai ke kita. Block reti nya tadi ukai reti iya enda ulih meda nya agi. Iya ulih meda nya tang semina iya enda ulih komen. Nya aja. Nadai medis iya nya. Laban jaku iya kelalu kamah nyadi aku ngukum iya block awak ke enda ulih komen. Nya aja. uhh ukai aku aja lah mayuh penemu ukai pan meri jaku munyi nya ga. Kedua, tadi aku madah manah enti tuai TTL tu badu. Okey nya kebuah iya anang saru penemu kita au ukai aku enda ngasuh iya nusi jerita ke agi nadai mimpi ne sigi diansah. Kedua, enti sema iya agi nusi jerita ke kitai pan nya manah. Nya disampi kitai. Nya kebuah aku madah uhh besampi ngagai tuai TTL awak ke gerai. Semampai ku ngarap ke gerai. Uhh aku telefon nama berita da tuai, aku telefon ngagai nama berita anti uhh kadang en tuai apan nandu ba pengerai kasih au selalu ku telefon ngagai iya whatsapp ngagai nanya ke berita iya. Nyu salai juku seleka nyu kati ku madah uhh nyemaka diri sebilik au nyadi nya meh uhh kadang bisi utai nama nya diberi aku ubat nama utai ke bukai lah uhh nguji ke macam-macam ubat ka jerangau bisi ubat nama liquid suba bisi ku meli ke iya. Nya nya meh chara aku meri terima kasih ngagai iya laban ka meda iya gerai. Laban enti iya gerai iya ulih nusi ka kitai jerita aku sigi gaga. Sigi nya dipinta aku kita pun sengke nya. Sigi rindu meda iya becherita enda pia ok. Nyadi sema bisi jaku salah seleka dua utai ke sebut iya utai ke ditusi iya nya ne sigi adat. Aku bejaku diatu ari tadi diatu pan nadai didit aku tu nadai didit aku sengaja aku nadai ngidit utai ke salah aaa lalu salah meh sebut bisi tesangkut mimit laki jaku aku tadi bisi dua kali ne selalu ingat aku. Aku enda edit iya. Meka nya ga aaa nama nya. Tuai ti tu iya nusi jerita ke kitai semadi meh iya nyu batuk au uhh madah iya tu iti da baru lagi cigu ke ngun aku meh nya aku sinu uhh sinu ku laban nganti iya batuk semua uhh nan tu gerai meh tuai ti tu ah ati ku ga uhh nya serita iya au nyadi aku arap ke kita udah nemu nama utai ke uhh nyadi udah satu ari bulan tu. Disimpul kitai ngena jaku pandak, sema iya diteruskan diteruska agi nya manah. Sema iya enda diteruska agi pan manah. Au aku bepanggai ba iya. Besampi ngagai iya awak iya gerai. Au au enti iya gerai ati iya senang iya lalu mesti merindang kitai ngena jerita pingat tuai ke bukai. Mungkin nya ku iya. Ok uhh nyadi kita ke nanya nanya ke aku uhh arap ku udah nyaut jaku kita lah taja utai tu enda nyentuk iga ba kita. Nama kebuah laban utai nya ukai ba aku iya ke meri pemutus agi ulih ke enda agi ulih ke enda bepanggai ba iya. Aku munyi ku orang on aja agi rindu rindu begulai ngan bala nama nya group pingat tuai dia. Bisi hari mai aku betemu ngirup ga bala kami ba luar au uhh. Ngirup ai kopi au mungkin nya lah utai nya tadi pulih ke pemanah magang-magang au. Nyadi aku ngarap bala kitai tu tadi uhh terus meh uhh nyukung subscribe anai irau kitai besampi enti sema tuai TTL tu tadi iya nan sigi agi ulih ku iya anai irau. Iya agi ulih nusi ke kitai janji iya gerai uhh nya aja tang enti iya anak gerai minta ampun dulu aku sema iya bisi ngetu sekali tusun dua tusun seminggu kini au anang nganu iya anang nganu aku utai nya ukai ke deka aku iya pen iya ke agi iya gas deh. Tang nganti utai nya enda alih munyi ku iya, enda lama iya kati ku deh. Au kitai pun mega nya ila kitai ngasai nganti udah udah tuai wai wai. Ukai kitai tu mansang tu masang tuai makin kering enda. Diatu amat meh kitai tu kering tapi lusa nya. Au udah manah maka enggai nya tadi deh. Okey nyadi enggau peluang tu sekali agi aku meri terima kasih ngagai bala kita minta ampun ti sema jaku aku ti bisi salah, utai kerja aku bisi salah minta ampun aku nadai mimpi ka belayak ngan orang. Aku rindu begulai ngan orang laban aku sigi ka manchal-manchal mimit au nyadi bisi meh kerja, kerja ga kitai serius bisi meh begagai enda salah kita begagai betundi nya kebuah kita begulai ba ruang panjai awak. Kitai tu tadi uhh nama nya mayuh agi kaban manah agi ne pia anang ngiga munsuh anang ngiga laya enggau orang anang jaku jai enggau orang bebasa ke semua orang laban semua orang tu tadi enda sama baka kitai kitai amai amai lebih ngan nyadi kitai ngutuk orang ke kurang ne pia uhh nyadi aku tu mayuh meh pengurang penimpang au nyadi aku enggai. Nama nya enggai enggai nyebut penyai orang lah lebuh aku pan mayuh mayuh pengurang mayuh penimpang. Aku udah nusi jerita pingat tuai. Nguji ga aku ga kada enda mai badu tuai ti ti lalu tu ila ku aku apuh. Mupuk ku aku begadai belajar nusi jerita apuh. Nentu nyamai nusun leka jaku supaya aku kita ga ninga jerita. uhh apa nya sepatu enggau sepati da tusi aku ari nya diatu agi bisi agi sekeda oh manah jerita deh nusi jerita selalu tau nya ku sida ngena aku. Oh bisi ga peransang mimit udah aku dipuji ra mimit uhh ukai ga aku ketu ka puji ukai meka nya bisi madah meri peransang meka nya lah ulih agi nya ku ati aku ga tau aku nusi udah tu ila. Au nyadi uhh sekali agi aku meri terima kasih ngagai bala kita subscriber kita ti selalu meda tu lebih agi ngagai munyi ke surat tadi orang ke sponsor uhh mayuh meh bala kaban aku nyedia selalu begagai betundi bala kami au bala admin terima kasih au nyadi lebih agi ngagai tuai TTL nya utai ke uhh nama nya. Disebut kitai ke diatu iya nya pasal iya ti badu tauka enda. Terima kasih ngagai tuai TTL laban udah meri peluang uhh nusi ga kitai uhh meri peluang aku nyadi producer udah nusi ga kitai jerita aku minta ampun tau siti da ga uhh nama deh sanu enda ngeluar ke pingat tuai pukul 12 tengah malam ku sida ngan aku. Uhh aku nyaut kita. Ari nya bisi dua kali aku ngeluar ke pukul 12 deh nemu nama jaku orang. Pama pingat tuai nya nya nyadi hanya pasang sida 12 tengah malam kitai ka tinduk. Apuh. Salah pengawa tu kati aku. Satu sida ke bukai nya laun tinduk. Nyu sakit darah tinggi kitai ila kelalu gagit ka ninga jerita pingat tuai. Kedua bisi sekeda nya tadi enda ninga ari telefon aja enda nemu angka nya sambung sida ngagai speaker besai da pasang pukul 12 tengah malam. Ninga orang betabuh, ninga tawa terantih, tawa begau. Ni enda orang pedih ati anang baka nya au bukan mimit aja. Uhh nya siti penanggul nya datai ba aku berita nya nemu ko datai ba aku. Udah nya tadi tukar ko ngagai pukul empat. Nama kebuah pukul empat deh? Laban sida madah pukul lima sida nurun kerja. Nurun kerja sida pukul lima, pukul enam sida nurun kerja. Masang kerita lalu ninga jerita pengetuai. Uhh nya kebuah aku masang iya pukul empat. Taja aku masang pukul empat dah, aku tadi ngelama tu meda pukul empat buka aku nya. Nan sigi bisi seratus iku tauka 200 itu iku ninga maya iya keluar nya. Apuh. Bendar meh sida iya nganti tu ka aku. Dani dani dini hari ketiga ka ninga pengetuai arap ka enda pandam ina tuai kita nganti kita nya ke laki ke indu pia awak arap ka kita enda danu petuai kita nama masang pengetuai tu tumu pagi pukul empat. Orang ke tinduk anang masa nyarih awak ngena earphone kitai. uhh nya meh uhh penemu sigi meh macam enda ulih aku nama nya enda ulih aku ngeletak siti endur ke ngemuaska ati semua orang. Lebih kurang ke nya meh kadang-kadang bisi laun anang anu aku au. Lelak enda ga aku ngena idea tu kadang-kadang ukai ga aku bekira ne enda uhh PC ku pen jai nya. Nasib bisi kaban siko. Ba Singapore, nulung aku meli PC, ukai PC laptop. Laptop uhh Mac Pro Apple. Laptop nya pan apoh iya empu rega beapi-api. Ukai baka laptop biasa rega seribu, 2000, 3000 nya. Macbook Pro nya mar amat. Nganti aku edit ngena PC biasa tu apoh lama ku nganti nyu sejam, dua jam nyu ngantuk apoh kah penda kerja. Enti iya jampat gaga ku lapan tusun apoh. Enda tinduk ku laban nya. Amat enda tinduk. Buntau aku. Malam angkat adu angkat adu laban nya kelalu lama deh iya render iya export au. Terima kasih ngagai kaban aaa bro Romeo Budit kaban ko taja kami dua enda kala betemu nyu kaban asai ke begulai aja aja kami dua tu video call enggau iya au. Terima kasih laban iya meh aaa orang ke sponsor meri aaa nama nya aaa tambang aaa laptop tu ari Singapore ngagai Johor DHL kitu mar tambang 300 lebih ha. Sekali meda tambang 300 lebih apuh. Deh sponsor tu bro. Aku bro, aku sponsor aku support dek apuh. Mayuh amat nya. Manah amat okay uhh kelalu manah agi iya enggau aku au nyadi awak ke dek nyamai agi ngatur ke pingat tuai tu la ke ngan aku. Au nya meh. Terima kasih, terima kasih amat ka aku. uhh Laban laptop tu kadang kadang sensitif amat. Nya takut aku utai nya post ari nyin ne uhh rega laptop. Nibuh aku nyebut rega laptop tu peda kita rega ba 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 nama nya ba internet. Lebih sepuluh ribu rega siti nya. Nih uhh nyadi uhh nya meh meri terima kasih ngan kita tegal aku ka maju awak ka nyamai agi enda ga aku bekira pasal utai nya aku mikir utai nya jauh pejalai au kita puas ati utai nya nyamai da kerja aku udah bisi laptop ja kiak kiak aku bejalai nadai birau utai nya ulih didih lalu dep post aku ba youtube enda enda irau ke danu kita eh bisi nganu enda semua nya tadi bisi siku dua ke memut. Ma malah tu. Nadai guna guna kitai ngan sigi baka iya. Oh nya banyak jerita ko nya setengah jam ko bejerita enggau kita terima kasih ari kira ke randau ruai meto au terima kasih uhh sekali agi ngan kita udah subscribe nya meh enti kita tu udah uhh baka aku nyadi cikgu ka bejaku enda nemu ngetu orang ke nusi jerita tu sigi ka bejaku uhh baka tu TTL sigi minat iya ku iya uhh. Enti iya nerus manah meh nya. Au arap ke nerus besampi kitai. Besampi semua beri peransang da baruh tu. Au beri peransang, beri peransang, beri peransang, beri peransang. Ngagai tuai TL uhh besampi ngagai awak ke gerai. Au beri peransang au da baruh tu. Beri komen magang-magang semua bala kita. Au komen tadi awak ke iya empu macha. Au awak ke empu macha. Enti udah bisi tanda love nya reti aku udah macha semua komen kita lah. Au, beri komen. Au. Ah, dinga ke uh, jaku ku tu tadi uh, enggau silik anang saru penemu. Uh, udah nya tadi beri komen, beri jaku peransang. Ari jaku peransang kita sehari tu uh, lemai lagi malam lagi yang macha. Udah nya tadi uh, angkai aja tu peransang baru. Nyu nukar runding. Oh, Bisi nyerita baru ku sanu ka. Kasih aku meda bala. Ai tempi ka jari. Okey nyadi uhh munyi ke begagai tang sigi amai jaku ku tu. Terima kasih sekali agi enggau semua. Chukup manah kita enggau aku enggau tuai TTL ke support kita semua ba aku nyadi ke peransang uhh kami nyadi youtuber tu uhh mansang ke mua agi kena kita ngetan ke adat asal kita Iban, jerita kita Iban, jaku Iban au kita ngerapit ke kaul kitai. Au. Ngajar aku malala subscribe share tu ngagai bala ku bukai awak sida iya ninga jaku aku awak sida nemu berita pingat tuai agi ke enda udah satu ari bulan lima tu ila ujung minggu tu enda lama da okay uhh nya aja okay jaga pengerai jaga SOP kita nadai gawai nadai hari raya nadai ngawa janji kita gerai au anang anu perintah uhh sigi baka iya okay uhh. Naka tu aja uhh utai ke dipantai ka aku terima kasih ati ku pan lantang udah madah ka kita ngelama tu enda lantang iga nama ti ke padah nama ti ke padah ka aku okay. Okay nya aja ari aku malala terima kasih bye bye.